Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum solar project kebiji adim alongle anam mate compensation pithekthevek pulote viphik palangbung plak pran mui le damnangjui seta rat thurpak chesong thipji lapen akejoi penke longle pek thekthe pusi Rongkep arat chingrumpet pen pherangke amei aphansi sodak alamthe pangdak. Solar project angkang arong arat hini jangre cheki chekok siki pen danglok Ikur Methar lapu kadokave pu kangbra kadokave thurpak pensi nelitum ke solar project a jongsi jabardasti nangbidak lapu pen ke chesong dun jangji. Pen dak pabi ma pabi longle. So, ako jongsi alangtum anda sajok je pine pute nelitum ke do or die ta dokok. Do or die ta nelitum klemdappo. Lasi nelitum ke compensation abangke pivek nangji, lapen hala list pen sitame compensation pivek nangji labangke, la nelitum ke. Longle abang akejoi pi thim. Longle abangke nelitum ke akejoi pipe. Map alam, kedamtang June achiklo 27, ko-an alam lo, 25 pen 30 angbong. Laso along nelitum pine new building, session hall along. Haladak nelitum meeting do, halaso meeting along nelitum map chebeng noi pu, nelitum ninghang ateng chebeng noi pu, nelitum map chebeng along. Tame halaso map chebeng along abang non pu sitame klardak pen kethan, kangthan avelang. Lasi nelitum abangke chu kedamtang arni GPS pen nelitum map chelanglo sitame halaso kangthan thivek, kangthan thivek abang dokok abangke duklo lasi. Ha non abangke alang council sir aphan tame choningri-lo lapen APDCL aphan choningri-lo. Hala jitu halaso meeting ahut kangthan tang ateng a-map abangke nangthan pivek nang, nangthan pivek nang pusi neli ahin choningri, Bongrung Terang ta longlo, Women Teacher ta longlo, lapen hala Nihang Terang abang longlo, akaprek kaprek along tame ama sap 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 kangthan do. Si hala kangthan tang a-map tame jitu accordingly, mane aron ateng pen GPS kepalot aphansi neli ahin pen council aso aphan me tum kachinghon pen kotor dram aphan tame choningri-lo, lapen APDCL atum tame, lapen hala solar project company atum aphan tame, ne bani ke mate angsong atum aphan tame choningri-lo. Mondol atum. Mondol aphan tame. Si dothulang lalo kedamtang arni tame pen an APDCL pen danglok Mondol SK Council pen nangchetoi pen an adim solar project angkang keparlo adim kedamde. Tame ha long athar pen longhup dam chotchot. Si nelitum abang matha bomlo kadokave solar project angkang kangbra atum an tame solar project abangke longhup pen long athar si bichar ma pu tame nelitum ini banyak question ta gitu. Lasi nelitum kepu nelitum lalo long athar pen longhup an kedam chokche. Damji pulote Mondol SK no APDCL atum no company atum no ajat atum tame Bongrung Terang men so long athar pen danglok longhup Karagaon, Balijan, Hapar Toka, Kamsa arong hala Sarpo Terang, Teke arong, Nihang Terang pen danglok Mohur Teron ha Surumanthi, kadokave dak keparlo pen an arong do, arong tin tame Mondol SK aphan ta toi toi nangji, a spot tame dap palang nangji, alongle ta nangpalangvek nangji, lapen nang kangbra atum arong anti tame nangpachiti nangpachethanvek nangji. Hala map lalo nang. Nangji nangke. Map. Isi, dak inut banghini solar project angkang along dalar keklem atum do, so dalar abangke nelitum ne pini tame pangdang kokpo, isi hini keklem rong asar aphan kedanglok aman kipi ponpe lapen dak Doprong atum arong arat aphan dak arong, dak Doprong pu alam lo, dak project angkang an ke Doprong atum arat aphan tame kepamanghu pon lapen dak pini kethan klardak pen, pini klardak clearly pen kethan ponpe, ke solution kepamanghu pon la dalar atum do, lasi alanglitum abangke lalo neli hepel abangke alanglitum rat aphan pamanghu pon nangne, pima halangsong pen kachingki chethan ateng pen dak than pame nangji, lapen klardak nangji. Lasi alanglitum amen lalo, alangli Chandra Kathar ta inutlo, lapen Biju Kathar ta inutlo, lapen Krishnam Kathar ta inutlo, lapen Kolosing Terang ta inutlo, lapen latum a-team donang. Lasi alanglitum ladak dalar nangkori, ladak solar project angkang along dalar nangkori pen inut banghini achar pen dak pini kachethan pen dak ako rong arat aphan nangpamanghu pon nelitum dak gaonbura atum, neli ke gaonbura kali sitame, Pu gaonbura atum do, gaonbura atum an kachethan pen an ke kachedon dolo si lahai adalar aphan ke council aso sitame alam arjuri, lapen arju nangle rong asar atum do, council aso EM CEM atum sitame rong asar pen, arong tenar arong asar do, arong asar pensi chingki chethan pate pensi, chingki pamilai pensi, kam klemji aphan, dak kam klem aphansi neli pen chonrilo. Abangke rong asar tame amen avedundet, lapu alangli ta amen ave atum dolo, lapu ni banghini atum ta, pu neli phikang atum ta arong asar ta ni banghini ta amen kavedundet atum dolo. Lasi rong asar aphan ta amen anisong ponpiset pute labang ke nelitum ta kemanghu ta do. Lasi kopi son pensi lason kepinchong ma, laso abangke neli si matan ningduk. Nelitum ahin matan ningduk. Lalo si. Son, compensation abangke jitu patta kedo atum an aphan abangke aron ateng pivek nangji. Lapen list along sitame patta kave atum aphan an aron ateng pen tangka pivek nangji. Kali pulote nelitum abangke compensation nangpipe, ako list pen ta ili, ilitum Karbi chinghon arat atum aphan la pon la, amen pon laple, pen nangpi, tangka mahan nangpajirje pulote nelitum abangke solar project angkang along jitu keman do ta longle abangke nelitum totally masi pek labangke nelitum klardak alam lo. Lapen pu lang abang arong pen klangchotdet, pu adim abangke pu medical sitame alongle abangke main to block 3 lo. Hadak more than 700 bigha do. Hadak settlement kedamtanglo. Hadak abangke totally amatsi inut mate klangkedetlo. Unless masi klangkedetlo. Komat pati joi ne, mate pangbochoklo ne, mate kepaklanglo paklangkedetlo ne. Lapen dothulang dak main to sitame dak banghini bangthom do tame banghini bangthom klang ta angtan amonit. Dak amethang arong beda abangke inut ta klangkle. Dak ta lason dak tanglo lapen pu Hatoka Rongphar arong sitame hadak tame totally unless masi klangkedetlo hadak konta. Masi hadak tame patta kave atum do, hadak tame patta kave atum aphan ke neli ahin pen kachonri atum lalo. Patta kave atum aphan ke list pen tame thapon pivek nangji. Masi neli mention dirilo. Lapen ha Balian Rongphar arong tame hadak tame klangkle, hadak tame unless masi totally klangkedet. Masi hadak atum ta kisuman atum abangke patta do sitame kave atum dolang. Masi hala kave atum sitame Karbi atum aphan, konatso aphan balam alam kalilo, konatso aphan kethap thap lang ne, Karbi atum do atta, hadak ta Karbi aphan thap pon bek ne, pusi, jadi, pen tabi, chudiri ponlo. Project angkang an rong ko-an ne kepalo, rong koi ne do, laso bangso rong koi angbong. Pina an apatta do, ha, aphrang pen ke patta barim do, lapen non 2022 an tame patta do. Pangrum pelote pen an do. Lasi la patta kedo atum an aphan abangke nelitum abangke lalo chonrilo la ilitum council aso ilitum aphan Karbi arat aphan Karbi Anglong aphan nangkenangbom atum. Si aphrangsi ilitum local EM Sojor aphan sitame chonrilo, amethang homosti arat keduk der arat aphan patta kedo an aphan sitame aron ateng pen compensation, land compensation kipivekji aphan, pen pivek nangji pusi pen an arat atum kachethanlo pen nelitum tame damilo, compensation abangke 100% pivek nangpo. Si langdamthu nang list alam, list alam langdamlote lalo, la jitu list pu along abangke actually ke longle along abangke tangka kepajir nangji aron abangke list pen poja abangke ave. Aron edo abangke land acquisition ateng pulote labangke compensation abangsi pivek nangji. Si, sitame jitu patta kave atum aphan abangke lake list pensi pinangpo la ta ilitum chini. Lasi patta jongsi kave atum aphan pulote labangke patta jitu list pensi pinangpo, lasi neli kepu lalo, pina an atum dak solar project keparlo angkang an patta kave atum ta dopik. Lasi hala patta kave atum aphan ke alanglitum sitame, alangli dunveklo po, alanglitum sitame aron ateng pen tangka maha, mate la compensation pulo, pudamji ke lasi lahai tame tangka maha tame aron ateng pen chelon chit kipajirvek nangji. La, jadi kami angse pen dalo ho, kaprek kaprek arong tame lason thaklo, idon pen bang phokep, bang throkkep, gaonbura pet pen juma po, ha nangkeleji abangke bang pho, bang throk, lason pen amethang arong vek atum abangke. Sitame, Hala kaprek kaprek atum si nangpleng thuk lason do. Non da Miya, non da Bongali, non da Bihari, lapen non da Karbi, non da heloving heloving atum ta do. Tame hala Karbi atum abang kaputan tame hala Indian Valley konaso atum abang ke. Dak abang ke Karbi Anglong abang ke Sixth Schedule aron ateng pate Karbi, dak ke konaso atum ke dak ke kedodunji aron mesen ave. Pen list along kabi keponji aron mesen rong phelang along abang ke. Jadi pernah dak. Lapen ako langdamthu nang kesemana rong border area. Rong 18 rong 20. Labangso keparlo solar project. Labangso aputhak. Penan chingki chethan council pen lapen dak rong arat pen kethan pen pini kechokche ason kelele ason si hini kethekdam toko kachan si so labangso along rong pen rong asor pen lapu council so isi hini kachetongte ketekok le chemalai de ketekok kachan si hini kok so chemalai de pisa kelalo council asor abang la solar project dak beji pulo setame pen anarni pen alangtum labangso project along pangjeji pu setame compensation pu bang PG bang ring bang kok ajoine si pen an arat atum bang hingringjo mate hangjo hingrijo bang huprong ason koklo lapen hala list pen setame itum rehabilitation pu labangso do so komane atum jongsi hem parponda pulote chek puma ting apran chenam aphan tereng oi pulo labangso aphan rehabilitation pu aphan kipi aphan si kachesik do. Lahai aputhak rong arat atum abang ke chinisi itum abang ke longri dunvek atum abang ke rehabilitation mate sap subet nangkipi abang ke itum ke kroikre pu pen an atum kaningje do. 99% ke lason ke kaningje ong. Lasi labangso ajoine si la pini labangso pherangke amei tame nelitum la solar project angkang an chingvai chingsai angbra atum pen than chemung si mei padonang lapen dak pherangke amei tame padoponang si pini labangso amei pon ang. Solar project pu nangkebiji pu alam abang nelitum rong ko-an lone do laso arong along phisar phusar akai abang do arong nelitum non apor abang ke isi nelitum aphan nangthandak de asonsi do, mane ke compensation pipe mane ke lason pu setame nelitum laso aputhak si pini pherangke amei nangiklo lasi nelitum ta phisar phusar pen kedo adim pina Jongphong saru Tharve saru nelitum ta laso ahavar aphan chelangdam-et nelitum ta neliphu neliphi atum keklem tang kedamtang adim side chedam te mek thri buphru alam dokok lasi compensation pipe pulote nelitum ta laso longle akejoi pu ke kopulo ho nelitum ta matha nangkokpo lasi nangliphan la Doctor Tuliram Ronghang aphansi neli bisi koi chuni ring tunglo lasi nelitum aphan laso arong ko-an lone la solar project aparlo arong an abang aphan ke nangtum ta pu kajinso abang do nangkokji lalo lasi nelitum patta setame dolo nangtum council pensi nangpilo. Nelitum kedamtang 2000 aningkan pen 2001 aningkan alongsi nelitum patta setame nangtum council pen nangpilo lapen revenue tame nelitum nangpilo nangtum council asor aphan. Oi pu alam ta kali. Nelitum ta solar project nangtum biji pu along abang ke jati kuri nangchedon dunde pu abang kali nangchedon dun-iklo. Kecheng ahut pen tame neli lasonsi ningje-iklo lasi nanglitum ta rat aphan matha nangkokji. Non ahin ahin list pu along tame chokche do neli ta langdunbom tema. Si arong arong gaonbura atum ta do, halangtum tame arong asar abang tok ta list along tame klang un-e. A-list keklang abang ke hala nai ne kona aso kurja aso atum abangsi list ta ong arel. List ta klang arel kona aso atum. Lasi ladak ke kona aso alongle avedet ke dak ke. Ladak ke nelitum rong, ko-an rong throksi nerkep rong kre nithom alongle lake. Kona aso atum ladak ke list ta nangklang dunji aron masi ave.